Kardom, Nilimonjerong Pipit, Piniberta, Arjuponika. Hamren rong sopia hithi ang bongalong, Sojeng constituency APHL si methanga sai hemalong, Pherang kiamai kepapon. Nijang KARBI ANGLONG bithong reng thama constituency along BJP inut bang hini klem bang phuatum a ot kachipa wepen APHL sia sai kang pulapen mai ke doa hot katharle don ber ajok APHL sia tum lason ke chokche aron karkan lapen aron karkan aphan sodak pen ing sai nang jipupen aron phai thongkep arni tokjir nijang KARBI ANGLONG DC Krishna Barua aphan lam hoya lo pajir dampen ni phai thongkep rai si arni kado kawe kile kachepate don abang phuatum aphan kaching ki je aphan DC pen hangpon lo bonta bithong constituency candidate Abarim CM Dr. Tuliram Ronghang labang swamaya long kachetong dundedet aputhak APHL silam jai sarpo Hamren constituency MAC candidate angtong ingti kathar lapen ari sangho tumpen Hamren methang sai hem along pherang kamai phaponlo Tuliram Ronghang labang swamaya long nangchetong dundedet ke ka pheri tadu ka therak tadu labang so arni Tuliram Ronghang ta wangwe lapen election agenda wangwe candidate le wangun e pusitami election abangki wangwek jike athe candidate le un eadim ke dam nang je abang lokelake joklo pusi angtong ingtipen arbokpon Nijang KARBI ANGLONG disipen maike phalong dundedet ke DC aphan langplot kalima law and order adon karkan kalima methang constituency long lapuson a ot kawe abang phatum ke doben kaprek aracharya song aphan maike dolapen sai hem kang puah hot kapasik sak don pen thangna Tuliram Ronghang hen pen ke klem lasol ke haino lapuson kachepare awe pin ke kopia potlo lapen dituma phan mayalong inut bang hini BJP klem bang phuatum non pen phongkrei si an klem dat ta Tuliram Ronghang ke bithong constituency along ot kawe atoma phan kapheri awe PS pen kaning je pon ke KARBI ANGLONG la soluk sodak amai ing samjin pen bithong constituency along ke non election ako chotlo election joddet ke ing samjun pu pusipu tang tinitum APHL sia songja tum arenga huke swatum ke kosonlo arenga huke swatuma phanta disia thengno along paklang ponlo puta angtong ing tipen lamthe jai pon angke mai ke phanang kok athi ke lailo bithong constituency along jasemet Tuliram Ronghang ke Japon abang so a constituency along ke kache chok kache theng kache ther kache hap mane phan ne ponchek phala bangke nonan ta ing tonte da so puthak ke damtang thongke barni niritum aphan DC masih mainang phalo niritum lapu nijang KARBI ANGLONG long candidate bangse ke paphanang thang lo kasemet declaration si candidate aphan niritum election agent pen niritum ka thore chetong dul lo abang so chetong hut niritum kisung chethan lo bithung alo bithung constituency alo kosomson si BJP claim bang tum alang itum aron repen aron arkan thaipen alang itum da APHL si asai hen office along dam pen undam rai undam clean mekai tu mane phan her it taposon item bangke aso hai hui putha ka bangke DC phan than lo lasi alang li bang DC ke hai pi bang pulo nili laso putha ka bangke SP pen chingki popusi ala bang sor ni ke SP ke abang abe masi chingki popusi masi ining thek klong lo poson thang ta be alam chak abe to dam tangan dam lo sita me pinia ni pen bangke na tum hadak me phun pen sinang tum mai ke dolong poputa thang alam chak ta be si ining thir the la sinili ning thir the ong si hala sor ni DC pen ka ching vai hot ni li putikang lo nang li tum kaddo ka be candidates ke do an la pu nijang KARBI ANGLONG na two candidates ke do an bangke all party kaddo be party do an a candidate pan hang iglap tha pusi tu ka mala son thot si thongke rai sia ni bangke hang da hang lo thongke rai sia ni bangke hang da hang lo amat BJP pen bangke da socheng a candidate di socheng pen do la pen along ka prek a election agent do along ka prek pen bangke abibon Tuliram Ronghang bang bede Tuliram Ronghang bang bede la pen election agent bang ta bang su the bang de gedi ante election agent kopi phan sigi bilonte candidate bangke dam apor jong si chelong le pulotang te hala bang so dim bangke election agency asai bangke claim tipo la phan si election agent tipi non ke candidate apor ave election agent apor ave pulotang te kopi lonte la
la bangke abinong et bangke ke bang hai hi ko la tuliram nong hang ka phire lo posi ni pen ko tuliram nong hang ka phire lo ka thirik lo lang to taglang ka thirak tu ka thirak tu la so posi bang hai hidel tum si pirthe lang dat cari dat do tangka maha cibui hup jakong orang la tung pang rum hup apian bangke nang lipen ni thang na bi ni dat la sin non la ili tum aja kong ke do sexy la tum phan itum hor ki pi bangeng ton ko la si jase mera bangke bithunga constituency pen tuliram rong hang phan hor ki pi kurtang te nang li tum matha ding non la ke bithunga lo bangke la ke kache chok kache theng kache ther kache hap hem ki free rong rup arlo suluk sodak la so tomon donangji la son donangji po kache kroy don lo itu la si jong si itum reng tok reng ni kacharli hin pa phrang ni pugedam hapu gedam tai tum ining thir klong pen thang phiri jok plot tum jol matha plot pen sin hok da ke dam ining samjin pen si dam la son aham phang la son ahavar jong sinai plotang pe tudiram nong hang phan abang ke dak pen terek na nili tum karjulong bang ka son lo laki si allegation bang pinang kok karjulong alam alang lilong ke claim dun abang futum ajaha ka tum hadak penang barat lo claim dun de lo hala tum nang ke thani la puelo tuliram rong hang ame thang sining je dun vek lo nang tum la epchel se mai tum phri the ma posi pudun dun ke hoi dun la son si pupu sitame pinian nian ta epchel se song ke la son ke lam than mum me penang jok phanta nili tum ke than ki mum ke la hello arong tinalong ta don cap dok lo tang don cap ta epchel se phan koi lab ji puki ni dei kumane don is e don ba ke koi bang duji mene sita hala e don veta akapre ke party lo tang la phanta nang tum lang plot lang sit dong re ta bang ke claim ri rong siang bong che bong ri ching che ri che lang sne ri pusi ni tum ke than hala ke koi kri lang bang phan pe me non mum ba me non pe koi non la sing ni tum ke than ki mum la si ke japon asi non KARBI ANGLONG rat la pen bithung rat bangke non alang litum nang litum kamat hanai bangke guloso akamatha guloso ke japon phansi nang tum hor bidun ko che chok nei che thei nang hem chi phi nang rong rat che chok nei puak phansi hor bidun ko ma roi ko ma mate rong isi che chok ri che bohong ri med ni phun men donang ji ku kamatha pu ke japon phansi kroi ko ma la si jong si rong arlo che chok ning che thei ning si plum ning la son jong sin nang litum kroi pultang te tuliram nong hang phan bot pino Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Chokihala High Secondary Pathua Klamalong Nangka Humri Lakhain Korphonilip MSC constituency ke pardo Chokihala High Secondary Pathua Klamalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Nangka Humri KARBI ANGLONG Autonomous Council bang phukilik apor nangte bok het penajok nilip constituency along penta BJP party kachepa haiji aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Chokihala High Secondary Pathua Klamalong ake hai pavitra rong pia phan vote ke hang pia mai nang humri ponlu bang samaya long Dr. Tuliram rong hang ake hai pavitra rong pi nili BJP candidate lapen state pen ke bang ke the ki dingatum lapen district pen ke bang BJP ke jatum lapen ongdong aratatum chetong dun lapen nili block to Borpung Road akhoi puta Kalioni Bridge lapen penang an ongdong development asai nilip along ke claim ponji aphan Assam Chief Minister lamthe jaite kang lapen nilip along kaching thura muakam ke claim ponji aphan team nilip atum penta Assam Chief Minister aphan pinpur alo pipa jerdun lapen article 244A alam nilip press club atum pen Assam Chief Minister aphan karju pen ke thake KARBI ANGLONG Autonomous Council atum pen chingwai pon bomlo pusi than pon Answer. Look, there are a lot of discussion is going on in this subject, and I am sure that KARBI ANGLONG Council will get lot of autonomy, and at some point of time you will also get direct funding, etc. And even autonomous state issue also, our district council is discussing with the central government. Our autonomous Sir, then the 6 minutes scheme has been mentioned. So many schemes. You just read the peace accord. That right from agriculture, veterinary, airport. So many schemes has been mentioned. Kindly read it.
Samelang Solongkor Kanthi Constituency Karbi Anglong Autonomous Council XEM Raju Tiswachor Subhateron Pi Mohila Atumaphan Kachetongdam Vosigni Phaisi Arni Lakha Kripli Korkanthi Constituency Karbi Anglong Autonomous Council XEM Raju Tiswachor Subhateron Pi Samelang So Ahavar Along Chiri Langso PS Sangthia PS Left Wing Right Wing PS Along Kahumridam Non-Nangkileji Karbi Anglong Autonomous Council MEC Kilik Along Puthot Korkanthi Constituency BJP Party Candidate Raju Tiswaphan Kepa Haipon Thekji Aphan Raju Tiswachor Samelang So Mohila Lapen Rong Adat Atumpen Chepachini Ajay Megdeng Ponsi Vote Kerekamai Pedopon Laswa Long Korkanthi Mohila President Minaterang Piatum Lapen Manpeng Kedotum Chetongdun Mayalong Puthot Samelang So Ahavar Adat Atum BJP Party Candidate Raju Tiswaphan Puthot Pehai vek polapen ongdong awot pen pehai pon thuji aphan chethan chimun ponsi pining Karbi Anglong Autonomous Council MEC Kilek along sitami BJP party candidate Raju Tisosi Korkanthi constituency penke hai vek poputa ongdong mohila tumpen ningjepon Samelang sopen long ba morningti Karbi Anglong news Karbi Anglong Autonomous Council Kilik Nangte Bogbomajok Lakha Kripli Korkanthi Constituency ke Parlo Inglong Sabor Polling Station along Sitami APHL sia Party Atumpen Mai Kang Nipon Bang Somaya long Inglong Sabor PS ahin pensi Mai Charipon Bang Somaya long Alohiaman pen non nangkeliji Karbi Anglong Autonomous Council MEC Kilik along Lakha Kripli Korkanthi Constituency pen APHL sia ahin pen Kachotoidun Daniel Teron Sitami Chetongnun Bang Somaya long ongdung amulok chetong dun pen non kirangji MEC Kilek along kumat abang pusi ahok pedak heaphan karja pilapen longri longpat kosonsi kacerai komji alam tami chethanpon halapu Lakha Kripli Korkanthi Constituency ahin pen EPHL si pen kachotoidun Daniel Teron ahin pen kethanpon ki non kirangji MEC Kilek ahut koson pen si vote ke jogjima lahayason klardak ahin pen sitami thanpachini pon EPHL si aphan ke pahai ki akenang sot athi BJP atum Karbi Anglong along recap ke jor laki rat atum sitame chedon dun thek the lasi khe longri kacherai komji aphan APHL se aphan pahai vek nang poputa mayalong chethanpon